pare ce na vijananti, mayamettayamamase, ye ca tattha vijananti, tato sammanti medhaga. Somar lokkun bekkunore Buddho Dhammo Sanghor je bol, je gun age, se bol gunani loi bekkuno idu mongol hamona guri dongor, bekkunore mui hojpana janangor, bekkunore mongol moitri hamona guri dinedi, baledi janene jane. Ecche arekko Dhammapadottun uggo ei kahini bo loi mui ecchong. Ibe olode gatha bo olode 6 nombor gatha bo. Te 6 nombor gatha bot agede olode, pare ce na vijananti mayamettayamamase, ye ca tattha vijananti tato sammanti medhaga. Mane ei paliyanor ottoan olode, manje buji no paron ekdin je nijoro moron ebo. Ekdin je nijebo moron ebo, tara manje siyani buji no paron. Hintu je nahi siyan buji pare, ekdin je moronan ebo, mrittu je ebo, je buji pare, te hojje herengalani no gore. Te ei kahinibo olode, hoyede olode Bhogoban Buddho jokkene Kosambit elo, Sravostit elo, Sravostit Jetobono hiyongot elo, sokkene bhante bhanteye bhikkhu songho hojje baja baji oye. Hojje baja baji oye, digrubor moddhe hojje baja baji oye. Kosambi bhante, Kosambittun ecche se bhante unni, tara di group hojje baja baji oni oi, hi honde, tara jakko hojje baji samanyo ekkan sigon sagon binoyo rule, binoyo rule elo, binoyo ekkan hi honde binoyo kormotte tara hojje bajeyon. Te se samanyo binoyo kormoan elode olode, uggo binoyo bhante ar uggo olode hi honde sutrodhor bhante, dhormodhor bhante. Binayodhor, dhormodhor bhante tara dijonor moddhe hiju ekkan monomalindo oni oi, tara siccho siccho monomalindo ekkubare bekkune jerendi group group oni hojje bajeyon, mane torka torki bajeyon, torka torki bajene baje, te binayobadi bhante bo hoide mui sotik, tar por dhormodhor bhante bo hoide mui sotik. Te binayobadi bhante bo hoide dhormodhor bhante bo ni mane dussil, aro dhormodhor bhante hoide binayobadi sigun dussil, tara mijoda hoi hi goron. Te ei dhoronor guri jokkene hojje baja baji oye, sigon ekkan mane hiju haronor darai, binoyo haronor darai jokke hojje baja baji oye, bhante bhanteye Bhogoban Buddho tarare mana guri selo, "Tumi hojje no bajiyo, hojje bajile gom noi." Tarare mana gurinei niyo, e bhante bhante une tara mana mani no on, hojje bajeyon. Te Bhogoban Buddho jokkene tarare buje no parlo, Bhogoban Buddhor hoda jokkene no sunon, sokkene te ei arekkan se hai hure ekkan je ekkan jongol elo, Pareleye je jagat Bhogoban Buddhor ekko Pareleye ettu aro ekko bandocche Modhu Purnima okto je bandocche modhu dan di, e sei mane jongolan se jaranot Bhogoban Buddho se somoyo uobo ducchegoi. Te jokkene uobo ducchegoi, hiyongan sari, Jetobono hiyongan sari jokkene Bhogoban Buddho jeyegoi, se hoboran dayokkune hobor peyon. Dayokkune hobor peyon de hiyengeri Bhogoban Buddho hudu jeye, Bhogoban Buddho jokkene togene togene no pan. Te jokkene dayokkune hobor peyon, e bhante bhante hojje baja baji goron, bhante bhante di group oyon, tara mane jogora, mane tara bidire bidire ekkan jokkene jogora oye, hi honne bidire bidire tara jokkene hojje oye, te torka torki oye, Bhogoban Buddhor hoda tara omanno gocchon, Bhogoban Buddho hoda no sunon, te Bhogoban Buddho tara loge no thenei Pareleye jarot jeyegoi. Te iyan jokkene sunon dayokkune, se somoyot ekkubare dayokkunore tara dan dokkina gorana, siyong habana ekkubare bondo guri don. Te se dayokkune tara hi oye? 3 mas song se bhanteunor hub duk doja oye. Tara se uobo hub mane duk doja onei agatte guri mane hade peyon se uo somoibo. Karon ei sokkene olode uo somoi. Te jokkene Bhogoban Buddho idu tara map maga jeyon, sokkene uor oddek. Te Bhogoban Buddho ei no pare. Tara jokkene dayokkune bhantun holakke, "Tumi Bhogoban Buddho jene ja map mogogoi, map magi magai Bhogoban Buddhore tumi firi anogoi, sokkene te ami tomare ago sanyen guri mane seba jotno guribong." Te senette bhantune hi oyen? Uobo sejoi song bacche royon, uobo sejoi song bacche ronei roi. Te hono rokom guri uobo hadeyon tara, dugo hosto hadene hade. Jokkon uo sej oyo, Bhogoban Buddho idu tara se parele ye jarot jene jei Bhogoban Buddho thengo padat ajur guri hurinei puri Bhogoban Buddhottun map makkun doi. Te Bhogoban Buddhottun jokkene map makkun, Bhogoban Buddho tarare holode, tarare hub mane upodes dilo, ni, tumi omanno goro, tumi mane ekkan hoda no suno. Te tumi do mane siyot Bhogoban Buddho holode, jiune behub, jiune murukko, tara ei tara hocche bajan, tara torka torki goron, tara mane bad bibad goron. Te ekdin je bekkunor mora puribode, tara siyan hono jone no babon. Tuiyo muri, muiyo muri, bekkune mora muri obong, siyan tara no babon. Tara hocche bajande olode ekkubare jonommo hocche bajan bodnam gora guri goronde olode jonommo ekkubare baji paribak, jonommo ekkubare omor guri thei paribak. Te siyot Bhogoban Buddho bujelode sigunore, je manuccho, ei gathabo hono bujelode, je manuccho buji pare, ekdin je moron ebo, bekkune jokke moron ebo, muribong bekkune, sei bhabonagan, moronanussati bhabonagan je ragai, te hono din harolloi hojje herengkalo no gore, hono din harolloi te bodnam gorana, ingsi ninde pijum, ricche pijum siyani no gore. Te ei Bhogoban Buddho jokkene iyani holo, arekkano iyot hoide olode, ama jibonot, somajot ho, ama jibonot ho, songsarot ho, etto je genjam, etto je hojje herengkal, etto je jaguluk oide, olode amar ekkan je monot je emotion eje, monot je ekkan nana babodor guri hi honne sinta dhara eje, sinta dharani ami gome dale palon guri no pari, rage no pari. Ami hotat gurinei jokhon ekkan judi amar bhabona ele, sinta dhara ele, siyot ami ekkan hi honne hub iye oi jeyoi, sensitive oi jeyoi, sensitive onei ami, te siyot ami amar hono ekkan manuje ogoda hole, otoba gom no peye hoda suni pele amattun ekkubare mada gorom oi, han gorom oi, rag udi jai oi, te siyot hocche baja baji, siyot harabo bej dangor, harabo bej mane sune pare somajot ho, aro jibulo hocche baje sibuloi ho. Te sei babodor guri ami hojje herengkalani guri jeyoi. Emon guri hojje herengkal guri, tar mane ekkobar ami je omor oi thebong bekkune, jonommo omor oi thebong, jonommo hocche bajebong, ei bhabona loi behuppuni murukko manuchchuni thei jan. Te Bhogoban Buddho hoyede, je manuccho nahi medagaha, mane ole jibe nahi medaha age, mane gyan buddhi age, jibettun nahi buddhi age, se gyan buddhi bola manuccho honodin harolo hocche no bajebo, honodin harolo, haro se hodaniyo no sunibo te. Poro ninde, poro sojja, te siyaniyo no sunibo, aro pororeyo, poro sojjayo no guribo, pororeyo ninde no guribo, te aro manjoloi te hojje no bajebo. Te se pore pore te siyot hi gore? Jokke tar gyan buddhi obo, tar nijor mono sittot je hiju ghotona gode, te siyani emotion, te siyani buji parede, monanot ja hiju oi bekkani onitto, songsarot ja hiju oi bekkani onitto. Te jokkene onittoan te dekkene dege, ami je bekkune ekdin ekdin muribong, bekkune ekdin ekdin ami buro obong, bekkune ekdin na ekdin ami hi honne osuk bisuk obong, bekkune ekdin na ekdin ami muri jebong. Iyani jokkene te dege, jokkene te gyano sokkoi, progga sokkoi jokke dege, buje, te bejal guri duno se, haroloi bejalo no guribo, harore te bejalo no guribo, nijore nije te hi honne, porolio te hocche no bajebo, jaguluk no guribo, te hojje herengali no guribo, rag no tulibo. Hintu jibe behub, jibe murukko, jibe dhormor proti hono ekkan gyan nei, dhormo bicchinno jebo, tarpor jibe kormo bicchinno jebo, te hi mone gore, te jonommo te bajibo, jonommo te dangor, jonommo tar ekkan ohongkar ekkan ei jai oi. Te nijere nije hub sedai, nijere nije te hub dangor mone gore, nijere nije hub jane dokken mone gore. Te ei bhabonani jokkene eje, te jalloi odo sat hocche bajebo, jalloi odo sat torka torki guribo, jalloi odo sat te hi honne dangor holebo, ohonkari holebo. Te iyani Bhogoban Buddho hoyede, je gore sikken te duk bej pai. Manosik bhabe te duk bej pai, tarpor saririk bhabe te duk bej pai, somajot te duk bej pai. Te Bhogoban Buddho hoyede je nahi, hi hobo, siloban obo, jibe nahi ekkobare monan santo guri rage janibo, te sob somoi tar jibonan, tar jinghanigan hub dhormor pode nine jai, aro ja hiju tar je indriyo age, mane sok, nak, han, tarpor hinne jil, heye, monan, sob somoi te songbor guri ragai, sob somoi te ekkan gom podot ragai. Te degede olode, te buji parede olode, muiyo buro om, hitte te degatte songsarot jokkene te bana te gai gai no jonmai, bohut manje jonmeyon. Manje buro odon, ta hai hure hotto manuj, hotto buro manuj deger te, hotto buro manuj deger. Te sigunore deginei de te sine se te buji parette, "O, muiyo do buro om." Te mui jokkene buro om, manjuloi hocche bajenei, manjure gel dinei, manjuloi ekkan nijo monanot, hi honne, bejal gurinei nijo monanore huluk banana, mane jaguluk bananei lab nei. Te arekkan te degede olode manje je osuk bisuk odon, muiyo je osuk bisuk om, no om be, se hono guarantee nei. Muiyo osuk bisuk om, moro hiju ekdin na ekdin hiju ekkan dangor osuk oi pare. Te iyani jokkene degebo bujibo, te jokkene te susto age, jokkene te baji age, se somoyan te hub dhormo pode nine jai, se somoyan te hub mane gurutto dinedi ta jinghanigan hadai. Te aro degette olode manuj je motton, indi undi motton, hiye hiye buro onei motton, gari dola henei motton, accident onei motton, osuk onei motton, cancer onei motton, nanan haron onei oi nanan babode guri manuj muri jadon. Te siyani digine dige te buji parede olode, o, bana tara noi, muiyo ekdin muri jembo, muiyo ekdin ei pittimi sari mor sodor manuj, sodor nek, sodor mok, sodor po saba, sodor gedi hudum bekkunore sari jeinei je iri ja puribo mottun, bekkunore iri jeinei ekdin ekdin mottun mora puribo. Te jokkene ei gyan buddhiyan, gyanan ta monot jagi uddi, sokkene te buji parede olode ei sigon ekkan somoyot mui ei songsarot ecchong, ei pittimit ecchong. Sei hokkene je muri jang hakkonye somoyanot huju pada pani dokken jinghaniganot mui manjuloi hette hocche baje baje them, manjuloi hette mui bejal guri guri them, manjure hette mui ricche pijum guri guri them, manjur porosojja mui hette gurim. Te siyani bad dinedi dhormo podot thai, tar monan, hiyegan, aro hodani te thik ragai. Te olode aro hi gore, Buddhor proti shraddha, dhormor proti shraddha, songhor proti shraddha jagene jage te hi gore, ei jibonan hub mane siloban gurinei te hadi jai. Te goda suge hadi jai. Te senette Bhogoban Buddho ei gathabot hoyede, 6 nombor Dhammapada gathabot hoyede, jigune behub, jigune murukko, tara hocche bajan, tara monanore jaguluk goron, tara monanore huluk goron, tara monanore, hi honde, monan sob somoi oshantokor guri ragan. Ar jiguni gyan buddhi bola, tara sob somoi dhormor pode than, dhormoan tara chorcha goron, sil somadhi progga loi tara than, te tara haroloi porosojja, haro porosojja no guribak, haroloi hocche no bajibak, haroloi bagabagi no obak, sob somoi tara hi honne gyani manjoloi, gyani manjo somare than, aro siloban manjo somare than, dhormo janiye, dhormo paliye, dhormo maniye manujo loge than, aro tara hono din ei je moronan je ebode siyan puri no pelan. Ekdin na ekdin muri jemboi. Ei hakkonye somoyot mui hene hub baledi guri hadim, hub gome guri hadim, sei sinte dharaloi tara ei jibon jinghanigan hadei jandoi. Te senette Bhogoban Buddho iyot hoyede, hi honne, "Paricchena vijananti", manje, murukko manje hobor no pan, mrittu je ebo. Hobor no pan hitte tara hocche baje baje hojje herengal guri guri than. Ar Gene manje hobor panne mrittu je ekdin na ekdin ebo, bekkunor ebo. Te sei bhabona ninei tara, morananussoti bhabona ninei tara gom manuj obar seresta goron, gom manuj, gom iye songsaran, ei jibonan je hakkunye je jinghaniyan age, hakkunye poranan jiyan age, siyan tara gome hadebar seresta guri jandoi. Te aro ekbar bekkunor idu ei arek somoyot aro ekko dol kahini lonei loi mui aro iyot, mui aro ekko video upload gurim. Te se aja raginei ragei mui ei sigon sagon ei kahini video bo mui iyot thum guri dilung. Bekkunore aro baledi janilung. Bekkuno idu, bekkunor monot ei moranan je ebo, moron je bekkunor ebo, ei monot bekkuno idu bani thok. Sei bani thanar loge loge bekkuno idu dhormo podo, dhormo sokkubo jagok, dhormo gyan buddhi jagok, aro ja hiju somossa somada hojje herenkal somajor moddhe, dijonor moddhe, otoba je hono ekjonor moddheo solede oi, siyani ei gyan buddhiyan udoy onei oi, se bek jaguluk, bek somossa, bek hojje herenkalani mitmadok, hojje herenkalani hadijok ba iye prarthona guri dinedi mui iyot ei kahini ibo mui thum guri dilung.